Anak rupa penyanyi rock. Lebih seksi, kang. Iyo. Lebih seksi. Dorang bilang serak-serak, aduhai dah. Mar torang pe topik hari ini tentang fluktuasi harga pangan dan kebutuhan pokok. Jadi fluktuasi harga pangan dan bahan pokok itu adalah perubahan harga yang sering terjadi pada kebutuhan sehari-hari. Baik itu naik maupun turun. Turun. Naik turun, naik turun. Turun. Jadi ada beberapa faktor yang mempengaruhi fluktuasi ini. Itu adalah perubahan iklim, cuaca toh. Perubahan musim, kemudian permintaan dan penawaran. Iya, pasokan-pasokan. Serta depe biaya produksi. Iya, betul. Kemudian fluktuasi ini, harga ini dapat berdampak pada daya beli masyarakat, terutama mereka yang berpenghasilan rendah, serta dapat memicu itu inflasi. Sama deng dong bilang ini fluktuasi kan, ini dorang sama deng dong bilang dia pe harga kok sama deng, oh, udah mengalami naik turun dia pe harga. Umpamanya dia pe harga berubah-ubah. Berubah-ubah. Ini hari laeng, ini hari 60, besok 62. Ini hari 62, besok 60 kembali. Ah, dia turun 60 ulang. Ulang dia naik 65, apa begitu? Iya. Iya, dia kira ini suhu sto. Panas dalam. Dia kira sini main lompat-lompat sto. Jadi ini faktor-faktor penyebab fluktuasi harga pangan. Misalnya perubahan iklim toh. Jadi cuaca ekstrim seperti sekarang ujang-ujang, ujang, kemudian panas. Mungkin kekeringan atau musim kemarau yang berkepanjangan. Torang bukan kemarau, hujan berkepanjangan. Iya, hujan berkepanjangan. Jadi itu dapat merusak tanaman pangan, sehingga dapat mengurangi itu pasokan dan menyebabkan ini harga naik. Iyo, sama dengan kan dong bilang, kalau banyak ujang, apa kote? Rica tu mahal, oh, tomat mahal, kang. Kalau panas itu rica yang mahal. Rica yang mahal. Oh, bagitu dang. Jadi permintaan dan penawaran itu, kenaikan permintaan menjelang misalnya ada hari raya, rupa ngana bilang pengucapan, pengucapan. Atau musim tertentu, itu dapat mendorong itu harga naik. Iyo, betul. No, sementara yang terbatas juga dapat menyebabkan hal yang sama. Misalnya penyediaan terbatas, itu no dialami. Iya, jadi dorang bisa itu no bilang perubahan-perubahan ko ini. Lantaran dulu dorang bilang, oh, kalau mengalami fluktuasi, naik turun harga gara-gara cuaca, gara-gara dia pe pasokan kurang. Begitu biasanya itu tuh. Jadi ada lagi biaya produksi, kenaikan harga bahan bakar misalnya. Misalnya juga pupuk nae, atau biaya transportasi, itu dapat meningkatkan depe biaya produksi, yang pada akhirnya itu akan tercermin dalam apa? Harga jual produk pangan. Itu depe pengaruh-pengaruh itu. Sama dong bilang, nyanda tetap kok nih harga ini. Nyanda. Coba kok kasih tetap. Pokoknya dia sama deng cuaca, ujang panas, ujang panas. Naik turun, naik turun. Iya. Sama deng tu cirita dang. Tu nyanda lainnya. Tu adek manangis terus, kong ngana manangis terus, nyanda lama mama so mo kase pa tu om di seblah pa ngana. Iyo to. Kong tu om kote so lewat, kong bilang, "Eh, ibu, kase tetap jo kamari." Iyo to. So lewat kita pe apa? Sama deng ini no, sama deng ketidaktetapan harga rica. Ini inflasi. Kalau inflasi itu kenaikan harga yang pada umumnya termasuk harga pangan dapat disebabkan oleh inflasi yang menyebabkan daya beli masyarakat menurun. Nah, itu. Jadi dia turun. Kemudian ada struktur pasar lagi. Misalnya ketidakseimbangan dalam struktur pasar seperti kurangnya persaingan atau adanya monopoli dapat menyebabkan harga pangan menjadi tidak stabil. Jadi ada berbagai-bagai faktor. Kemudian depe distribusi. Toh, masalah dalam sistem distribusi seperti depe transportasi yang nyanda efisien atau kerusakan produk, toh, selama pengiriman itu ada kerusakan-kerusakan, dong mo hitung itu. Kalau dong so mo jual. Iya, salah satu juga kan dong ja bilang, oh, gagal panen. Itu menyebab kenaikan harga, gagal panen atau apa. Kadang-kadang kan torang ja lia toh, aduh, kiapa torang pe rica do ini, so mo panen, kong dia pe stenga so busu. Aduh, napa so banyak hama. Gagal panen menyebabkan juga fluktuasi. Jadi ini dampak fluktuasi harga pangan itu, misalnya daya beli menurun toh, kenaikan harga bahan pokok dapat mengurangi daya beli masyarakat. Terutama dorang yang berpenghasilan rendah, karena pendapatan nyanda sebanding dengan kenaikan harga. Misalnya dia kalau beli ini bahan pokok ini, rica, tomat, dia beli setengah kilo. Karena katu mahal, toh, dia cuma beli seperempat. Dia cuma beli seperempat atau coba Ni 20 ribu ngana kase jo bawang, rica, tomat, lemong. Campur. Bagitu to? Dorang bilang campur. Jadi daya beli kurang. Iyo. Kemudian depe inflasi, depe apa, fluktuasi, inflasi. Inflasi ini depe fluktuasi harga pangan dapat berkontribusi pada inflasi karena pangan ini kan merupakan salah satu komponen utama. Betul. Pangan to, kebutuhan manusia. Jadi itu dalam perhitungan indeks harga konsumen. Jadi depe komponen utama dalam perhitungan indeks harga konsumen. Iya, sama deng bilang, sama deng bilang, Tin bilang kebutuhan manusia. Lantaran walaupun mahal, sama deng tadi Utu dengar berita. Tu ibu-ibu dia bilang, "Ya, biar mahal, torang tetap mo beli beras." Tetap. Kan, tetap torang mo beli rica. Karena torang perlu. Perlu, to? Kebutuhan sehari-hari, kebutuhan manusia. Dong bilang, "Bukang orang Manado kong makang kasiang." Iyo. Ya, sedang anak-anak suka mo makang yang pedis-pedis. Iyo. Kemudian bisa saja terjadi kemiskinan. Apa? Kenaikan harga bahan pokok dapat mendorong lebih banyak orang yang jatuh ke dalam kemiskinan. Nah, itu. Karena apa? Kesulitan memenuhi kebutuhan dasar. Lantaran harga so melonjak to. Iyo. So mengalami fluktuasi, kadang-kadang nae. Pas di saat kasiang torang nae, torang butuh atau ada satu permintaan-permintaan yang mo lebih. Betul. Iyo no. Dan memang tu fluktuasi itu dorang dia bilang dang ini kan satu kondisi lonjakan atau ke nyanda tetap dang depe harga. Depe. Naik turun, naik turun. Iyo, ini dipengaruhi, berubah-berubah. Dipengaruhi kita oleh permintaan, mungkin sama deng Tin bilang tadi, iyo, cuaca. Permintaan banyak, cuaca yang berubah-rubah, menyebabkan umpamanya gagal panen, banyak juga itu no. Jadi ini upaya mengatasi fluktuasi harga itu, Iya. Pemerintah perlu melakukan stabilisasi harga, yaitu melalui berbagai kebijakan seperti subsidi, toh, Iya, iya. Operasi pasar ngana bilang tadi, atau pengaturan ini tata niaga. Kemudian meningkatkan efisiensi produksi dan distribusi pangan, Iya. Supaya mengurangi apa? Biaya dan menjaga ketersediaan. Iyo. Dan mendorong apa, diversifikasi pangan untuk supaya mengurangi itu ketergantungan pada satu jenis komoditas. Iya, betul. Jadi kurangi itu tergantung pada satu ini komoditas ini. Betul. Jadi torang ketergantungan satu. Umpamanya no rica, ada rica mahal. Rica mahal. Orang cuma rica yang torang perhatikan. Padahal masih boleh di laeng to, torang boleh. No, napa ngoni? Iya. Tomat nae jaja. Umpamanya beras terlalu banyak. Nggak apa-apa torang ganti dengan apa, non beras. Iya. Iya to, umpama ubi, pisang. Di tu hari dan di salah satu daerah dang, di Tin, masih di Sulawesi Utara, depe pemerintah bilang ada satu minggu itu dua kali dia no rice. Iya, jadi tidak makan beras. Tidak makan, iyo, beras. Makan pisang atau ubi. Pisang, ubi. Aduh, mar enak juga no. Itu sehat kasiang.